lamchogo ani o channel jotono pungkaham phadingka sung tini hain thai na lephrane ante kisa blog tini ke belakin special hai ngane ketangi kangka mia marka wati waka kawati rok kangka tirok busuk torka ang abonorok no phumone nei kisa chaituka nanya din nun nu khona norok ani yang bukhak chino tuisa belakin ati khu kotoma ke ang wanchuka kisa sa tirok go phai norok no phuno gana nei ke bayap song tongdi logiwo ani o tinini blogo nukmanai tini ang norok no phunungnai podre pot aba herok na job tirok belakin bangka khetarogo agi tikirei khetarogo se bojja kobo na sidi jetima bo a na thungna phayo biko na sidi bo phage chungoi baksa tini tuisarok na ne pa bo na sidi sung tui na na ni phala jak na sidi tuirok busuk torka tuirok belai kheno kotorung sukamia markhon wati waka na boso na tui na phayo boso tui na phayo Hai, gede. Hai. Hai baya song. Hindi dare. Jala jago. Paring ke sung aing rogon pisok guri na le ne. Hindi. Tha. Kona sidi pen dok kanjak full pen kanjak punga ciciri ne. Opo ini puskini rogbo. Agi tikiri. Tapi no tirok pungba kya. Marka wati waka mia belai kan wati waka ayang kai sal nugun makan no sal babisi kaham ke kaya makan rok kaham ko kaya ke norok to wati rok waka ke yong laga beng rok mano ke tai podre pod mano hapeno sung ke yong la rok asuk chathya himta ndem anatam na chemta na ana na chimko ke Yong la rok bo chana hampon malia agi rok ha tiga miko haplo bonai chite ini family miko haplo rok bo grui kya peria makhano sung skang ko sijaglia na yang tu bo tui rok sino poitra tui belai kan torka Tama. Biango. Achung mani juicha de ta achuk de ni chao. Nesiri bose ya gromoi na har. Unti kok bai. Tini blok chaklak. Puskini rok bo tui torba khap. Tui charok bo tui torba ke sino bo tui chato hinja. Poitrai no sino bono. Guna sih yak sekali lihat ini ke dog rok qua cái trong cái quắc anh biang cha chỉ con khen núp ra giờ mobile ba nâng tin biang cái phải à đó bora phải anh kalanya sih dam na sih friend chong sung tabuk pirok tong phika nogo tuirok nai bekya ga sung jana ni mani abrok nai kya hazno rong no ta sa kaham to asuk phunung manglak no ang tini phungni monwa ka ba oba ki kisa sa bere kya agi roketi morning walk bang khlai jogo khaya phana kisa sa tini phakya amon bagai logi tongdi chin an lagiwo rok nasi phunga si sirimi kmo naituk laine rok manka tam huncha bana nikma to kiri jona chu sapte lejak tangga sana sinara tangga sana lachi jagi chara gya bazar jana so
Ora phai sung mikmo haplo gya mikmo atu kiri man phekya sung dol nai chiri nai tuk lai ben ang mahan phekya bere de fuji mikmo atu kiri ke ta se jaga pe sang ke tongo o lai bere no nai la nai tuk ei sung tini mikmo atu kiri nai tuk la se mikmo haplo nai tuk liya asuk bolong ro bora han nai tuk mana hano Manka Sindra water kan do Asuk tabuk ang yang te kisa lama main road bukak sung jompi rogo thangman lama bukak bo phaja sabu bai lama rogo malai nai gira na chajung no phakya da oke tai khakcha bukak bahai mani rog nosto dang kha kun lok nosto dang abo nai nyen bagai हमने पारा तो चिकन हाइपन एरिया के कोरम लामा हाइरक को एंगरी yang थांगमन इदो जम्पु के yang का के से पारा के yang बुखनां पुइला थांगन अब कुवार तान मत तान के कन फिगले ये पारन बरो रो आछ के हल्ला सिन जागी पारा रो को नर नाइ ने दियो बखनिं नाइ जत पारा बनो लामरो वार तान माने क्लीन थासे फलांगा cái chả cần các bố mình chỉ là hành ra này các bạn cho ông có cái chả nhà tòng khăn nó cháu chả nát cho nàng quá cái nó tao phải này chả cần cái con mà bằng lại này mình chỉ nó làm ra lại rằng cái nori cái lăng của mà rồi anh bức khác chứ mà nó có làm một bức hàng tan này rồi và đây cái sừng nó bớt từ đầu bức băng khác yong là đầu bức cùng khác khăn lại này yong là rong khăn khăn này khana tongman wara batha gei jite na call khane gena binbo channel tongo youtube biten Debbarma blog ni norok search khane ji bini tabo ke yang lama baka kini tongo morning walk khatite adi yang siro kono morning walk khayo obo kachin main road jemput chalao thangmani yang logo kisa bagan rok tonggong karo kisah senainya nih jadinya ke mau pusingnya obrok ke tikri mang bos ke yang lo flower bagan itu masa penungan sini morning go ang kisah sa lama rok sini lo itu penung mangla je penung aman penung ini tangan ke punggong ke belai kena hinani rango sini physically mentally mana joto no kahamungo singkangkan lama tangai ke pungjora wo ke thanda ang tongmani bagai juta kri rok mangati juta ang juta garang no mi to tongli logi wa ang no gati phunogan ang ka sin bagan do pun phangta to nos tongli ya tongli logi bo ang chorogan aw sokonya na ke hinte sin lama rok wati thakya ga itu choling no hatna belai kana dati na bolong thangbai na bolong mang warok ko ga ta ke ai cpm ni amalo wa kair mani awa ta pun payako mani ta lamarok wa mang an bagane ti bolong hayang khiso haban bagai horok chalok khangka lamarok narok kido bai dok bai ke sim se phacha to chalai thangmana wati rok wa khat to kirimi ro hatno lamar to ka hamba kunung ya tongdi chorok sokpanya kya tak sasa ko te biskri kya chogoti malaiti ingkha busuk somanya himphani 10 minit hakai tona kana kesa abon porse chorogo malai tabuk nugi ma khana rok yang ko yang ga ke jompu thangmani yang ti ga ke edi thangna yang tin tauk thangni mari
lama sorogo sokoni busuk somanya kebayap sang busuk nukna norok busuk somanya aba lama ti thangai thangai yang kicin nok lama bu tongo yang pike thangai tongo tongdi logi ang tu bu phun kami rok bu tongo yang chin parani parakatal sei phani rok funga sisiri ba makhang rok kang bu han bo sing hui bahing kha wati wa mani nobor family mia chin nobor phakya abon bagai tam rok ka ni kisa visiting khaibongkha morning walk bongkha angagi je ang phaida lama ti phayei ho lama dui chokor proti morning on ro habe no tabuke balukha 2-3 mas rok khaingkha morning walk khaijagya konaji kisa himaban chasawan je lengi tong tini yakung chawan tini o himan ba ke tini agur tola thana tongo watire wakha to bejalong nai tibo agur tola thanai ajago kaise samung nangai kafadi logi tongni biji kok sai blog ba nongnang lamarok nok kotal phunugan ongkha angara agi o forestar hatiyo nok tangmon banya naikha kachamucha khaba banya nai tongka ono repairing khayachak narak mangla katakle bosoro ngangkang sedo para katal manabo yoro nok 3-4 go tongo ongko dugan lok ngani nai jo hasam yang tip hayo himang chok pakya tabuk ke sengto ang to yang tip hayo ke yang ti ke edisu thango ke chini lamang ke ko yang ti ang thangnai yang ti ke shortcut aba yang ti phake yang ti guru thangta chini ration lama bono lengkha pa hinjagi bukhar chama hayo chama haing tokha tangeng ke hinjagi rok balokha ke hinjagi baloke dera ligi thango keram phano on bagai naji chino lama rong no belai no ko apni yang tu gari ko yang tike choling ming tongko rong ke bo aji bolong ko to tongoni tab lama rok kaisi objak belai na tu botong rok poriska obai kemang noro kawan orang dos kali hero kawan aku buat itu sino nama gana kada finally pai shop pai kya leng suka ke thangpur ko yang di thangmani phapurung ke yang kacha lama ti phakya belai khino leng kha pasipano je balo 2-3 mas hairo kakha tabu ko nogo thangchene omono sini finishing lama o hatong kakano sini nok mala sini agiri ke monwaro khaitong bo asing langya tabu ke khlaije ga balogo dehang warke hilika on bai chong chung monwaro belai kin khlaine nango sini chak chori rong bagai sini jotton bagai kese sini sakrok healthy tongkhase chung jotok kisu samung khlai mane abon bagai bai chong norok bahano somai mangka morning walk khaidi hai ka ba lamarok khimji kaham rok chai joni tabung jora belai kin bithi brai rong hamya mang tonga abon bagai kaham chadi kaham tongli tai wanthung kaham tongli ano channel nai tai subscribe khaidi jotono tini ni bagai asungno hambai jotono